Amatata lidiphu basibanzi lusingasinga lujoji kwamba nenkedama matunzo kumnyama sele siphungile amata wokhokho bethu inhlakalo ongcwele amata kanxele kamakhanda amata katshawe kangcwangu kasikhoko katogu kangconde katshiwo kaphalo kangcaleka karharhabe amata kantu amata kamnguni amata kazinceba mhambunyana kaRubhen amata kaRhadebe kamthimkhulu. Kaloku thina xa sithetha nawe sithetha nawe ngqo, xa sibhideka siye kubaprofeti abathunywe kwanguwe kamata mfihlakalo. Thina siyilandela inkolo kaNongqawuse ethuma izinyanya kuqamata, silandela inkolo eyeza noNxele kaMakhanda, yona isithuma ngqo kuqamata ongumdali wethu. Asidingi kuyaleza ngokhokho bethu xa sithetha noqamata, sinelungelo lokuthetha noqamata ngqo xa sibhideka sicela abaprofeti basihlahlele indlela.